We are Logitech G. Gaming is our passion. Winning is our pursuit. Science is our method. Halo semuanya, kembali lagi bersama aku Audrey dari tim Female Fighters. Dan kali ini aku akan unboxing sebuah produk keyboard terbaru dari Logitech, yaitu G810 Orion Spectrum. Mungkin di antara kalian ada yang udah pernah dengar tentang keyboard ini sebelumnya. Nah, ini keyboardnya. Dan keyboard ini lagi disebut-sebut sebagai gaming keyboard yang memukau untuk saat ini. Dan menurut aku kenapa dia dibilang seperti itu, karena dia dengan desainnya yang tampil elegan, serta dia juga memiliki fitur RGB untuk keycaps-nya. Nah, dan RGB-nya itu dapat kamu kustomisasi sesuai keinginan kamu. Boxnya bisa lihat di sini. Ini G810, ini namanya G810 Orion Spectrum. Ini logonya. Dan ini switch-nya, switch keyboard ini namanya Romergy, dan itu eksklusif dibuat oleh Logitech dan hanya ada di Logitech. Oke. Dan ini bagian sampingnya ada G810 Orion. Nah, jangan lupa ya nama keyboardnya ini G810 Orion Spectrum, gambar spektrumnya. Oke, ini bagian sampingnya. Di sini ada keterangan isi keyboard, isi boxnya, semuanya ada di sini. Lalu ya di bagian belakang juga ada keterangan fitur-fitur dari keyboard ini. Nah, ada Romergy yang tadi udah aku sebut, itu Romergy switchnya itu eksklusif dari Logitech. Dan menurut aku pribadi keyboard dengan switch Romergy ini jadinya empuk banget. Lalu 16,8 juta. Oke, ini maksudnya warna yang terdapat pada keyboard RGB ini memiliki 16,8 juta warna. Jadi banyak banget kan. Jadi kamu bisa pilih semua warna yang kamu inginkan. Bisa sesuka kamu mau setting warna apa di keyboard ini. Asik banget kan. Lalu ada play, pause, dan mute di keyboard. Jadi di keyboardnya nanti kamu ada tombol play, pause, and mute. Dan itu bisa buat kamu kalau lagi nonton YouTube atau kalian lagi dengerin musik, itu kalian bisa langsung play, pause, mute, atau sejenisnya, itu langsung dari keyboard. Oke, langsung aja kita buka yuk isi boxnya. Oke, di dalamnya ada box hitam lagi untuk packagingnya, dan kita bisa buka bareng yuk boxnya. Tara. Oke, ini keyboardnya langsung ada di sini, dan coba kita buka lagi. Di bawahnya situ ada petunjuk penggunaan keyboardnya. Aku keluarin dulu ya. Nah, ini petunjuk penggunaannya, dan sebenarnya sangat simpel untuk penggunaannya. Jadi untuk kalian yang para gamer pasti bisa langsung menggunakan keyboard ini. Nah, kita keluarin yuk keyboardnya dari dalam plastik. Oke, ini keyboardnya, kalian bisa lihat dari kiri ke kanan, dan bahan keyboardnya ini dari rubber dengan lapisan luarnya dari bahan rubber. Lalu di bagian sampingnya dia
seperti bahan mika. Nah, jadi menurut aku pribadi keyboard ini didesain dengan tampilan lebih elegan. Jadi tampilannya lebih keren. Oke, nah ini tombol play, pause, dan mute yang tadi aku sebutkan sebelumnya ada di sini. Dan ada tambahan lagi di sini, kamu bisa atur besar kecilnya volume melalui tombol scroll ini. Oke, jadi kamu nggak perlu keluar window, kamu nggak perlu atur lewat headset, kamu bisa langsung puter aja scroll ini di keyboard kamu. Nah, kamu bisa langsung besar kecilkan volume. Nah, di sini juga ada tombol mute, dan ini untuk tombol untuk pengaturan LED keyboard kalian. Oke, mau dimatiin LED-nya langsung pencet tombol ini, atau mau dinyalain kembali kamu bisa pencet lagi. Dan di sini ada tombol Windows Lock. Pasti di antara kalian para gamer pernah kan ngerasain kalau lagi main game, tiba-tiba kalian kepencet tombol window, terus keluar begitu aja. Apalagi kalau di game FPS, kalian lagi ketemu musuh terus ketemu tombol window ini, itu pasti bete juga kan. Oke, ya, jadi kamu tinggal pencet tombol Windows Lock ini. Nah, maka untuk sementara tombol Windows ini akan tidak berfungsi. Tapi kalau kamu mau aktifin lagi tombol Windows ini, kamu tinggal matiin tombol Windows Lock-nya. Mudah banget kan? Oke, lalu di bagian belakangnya di sini, ini bagian belakangnya. Nah, di bagian belakang sini kalian dapat mengatur berbagai angle untuk posisi keyboard kalian. Maksudnya di sini kalian ada seperti biasa, kalian untuk keyboard bisa ditinggiin seperti ini. Dan ini kalau ketinggian kalian dapat switch dengan yang lebih kecil, yang ini. Jadi kalian bisa punya 3 angle yang berbeda untuk posisi keyboardnya. Jadi tinggal ikutin aja gimana enaknya kalian. Nah, ini dengan bahan seperti ini, untuk kalian yang tangannya gampang berkeringat atau gampang berminyak, itu menurut aku tidak akan ganggu selama kamu main, karena biasanya kalau yang tangannya berkeringat atau berminyak, ketika kalian menekan tombol keyboard ini, mungkin kalian akan merasa antara mungkin terlalu licin atau mungkin jadi keset atau mungkin ya jadi tidak nyaman. Tapi karena lapisan luarnya ini bahannya ini enak banget bahannya, jadi kalian biarpun berkeringat atau berminyak pun tidak akan mengganggu kalian lah. Nah, ini keyboardnya kalau udah nyala dan udah dicolok ke komputer, yay, keren banget kan. Nah, lampunya dia ini dengan rainbow, berwarna rainbow. Dia pakai efek color wave. Color wave itu nanti kalian bisa lihat berbagai efek di Logitech Gaming Software. Jadi di Logitech Gaming Software kalian ada berbagai efek yang bisa kalian pilih untuk keyboard kalian dari color wave ini. Color wave ini dia akan bergerak dari kanan ke kiri, dan ini kecepatannya pun dapat kalian atur. Jadi buat kalian yang ingin pergerakan wave-nya ini cepat, nah kalian bisa setting di Logitech Gaming Software. Tapi kalau kalian merasa pergerakan wave-nya ini terlalu cepat, nah tinggal kalian perlambat di settingnya. Lalu coba kita rubah ke mode Star Effect. Nah, Star Effect ini maksudnya kalian bisa melihat lampu keyboard ini berkelap-kelip seperti bintang-bintang. Oke. Ini fix color. Ini fix color untuk kalian memilih warna fix untuk keyboard kalian dan secara merata. Dia satu keyboard warnanya akan merata. Ini dapat kalian ubah. Misalnya kalian mau warna ungu. Coba kita rubah ke warna ungu. Oke, maka keyboardnya pun akan ikut berubah warnanya. Dan kalau kalian rubah lagi ke warna hijau, oke, keyboardnya langsung ikut berubah juga. Nah, di sini di dalam Logitech Gaming Software ini kalian akan mendapatkan berbagai efek dan dapat kalian pilih sesuai dengan keinginan kalian. Jadi, kalian bebas mengatur kustomisasi LED untuk keyboard kalian
sesuai dengan keinginan kalian. Satu lagi kelebihan dari keyboard G810 Orion Spectrum ini, kalian dapat setting LED pada keyboard kalian untuk mengikuti beat musik yang sedang kalian pasang atau kalian dengarkan. Oke teman-teman, sekian video unboxing dan review dari Audrey mewakili tim Female Fighters. Untuk kalian yang ingin membeli gaming gear, jangan lupa beli Logitech G untuk membantu kegiatan gaming kalian. So, Audrey mau pamit dulu, sampai ketemu di video-video selanjutnya. Thank you for watching dan jangan lupa subscribe. Oke, bye-bye.